Асхыс Айманның чутажыларының саны пүнгі күнді 39 мүн азыры. Оларының 10 мүн 815 кізізіне аймақ көрімнің пенсия төлелші. Хазының пол зейнің әді азырып шытқан кізілерін шыдырғанар пазы кенектір тұзолыншалар. Че көп сабызы 2332 кізі социальный пенсия алша. Аны оларының пуақшызы апрельдің сығары 10 пазы 3,1% кей өспарыр. Средний размер социальной пенсии был пожар сикс мун сикс или щиты салковой, а либо средний мол хосл парда пистанай махта сикс шус от сикс салковой ва. Базы по айдан сгара кинектернинг кизек чаланзаклад аралашкан устун илбе кадлаша аралашларнан база олардан кус халган ичлернан пенсия ахшаза успарар. Асхас айманда по 50% ки көп ахшаны 2744 кызы алтурар. Бүл илбек чингстин читончылы таңтылар. Аға одыр Россия президенті ветеранарға пенсияларына қозы бұрға тетілегі де шарадыға алыбысқан. Ол ақша пайды берілер. Шету мұн салковыйдан біздің алырларындығы выплата инвалиды вайны, участники вайны, анан несовершеннолетние узники концлагерей алырлар, вдовы военнослужащих, вдовы погибших военнослужащих. Ане шету мұн салковый алыр кызы біздің районда бір жүз бір кызы. Оларның арызында Елбек Адылашады аралысқан шибір ғылы кізі. Үржыдың тоғыр күрезідің кенек айдынғынан саны пүйінгі көнді післі. Ше 16 жыл мұның алынды Асыс Айманды ол қазашады аралысқан үсмін кізі болған. Кенек айдынғынан саны пірмінгі шеткен. Президенттің жақиының әдек тұл тоғын жыларына пасы шашыларында істеніп, задоблесіне тұрттып медалығы тұрсқанырға қоса төлі кейділер. Аның сенің тізің үсмін салковай.